Djentis muito boa tarde. N kre bai diretamente ao assunto porque N ka tene tempo de N perde tempo ku manipulason di grupos di PAICV ki é kontra PAICV. Nhos odja un kumentáriu, un post fetu pa sekretáriu jeral di PAICV faze kontra nha pesoa. Julião Correia Varela E skreve, Acabei de se de ser bloqueado por Alexis, nha nome é ka Alexis. Acabei de ser bloqueado por Alexis, Alexis sta errado, nha nome é ka Alexis. Évora un ilustru diskunhesidu, un ilustru diskunhesidu, nhos odja, ami é diskunhesidu, ki vem infernizandu a vida do PAICV, infelizmente acompanhado por alguns militantes, salvemos o PAICV. Djentis, kel-li é pa nhos odja un rialidadi di baixeza di un grandi ómi di PAICV, ki é é grandi ómi di PAICV, sekretáriu jeral di PAICV, ki ta apoia Nuias Silva, pamodi el é di ladu di traidoris di PAICV, e fla ki akabei e foi e akabei di ser blokiadu pur Alexis, nha nomi é ka Alexis, kel la é primeru eru ki bu da, i Évora un ilustri diskunhesidu, i Julion Correia Varela mi é mas kunhesidu di ki bo. Ami é más konhesidu di ki tudu algen di PAICV. Ami N ka primeru-ministru, mi N ka prizidenti di repúblika, mi N ka diputadu, mi N ka ta votadu nel. Nton, djentis, na 28 dia N ta txiga 2 milhon di algen na nha pájina. Un diskunhesidu ki vem infernizandu a vida do PAICV. Kel é un di kes pontu di live y tanben Fábio fla, N ta mostra nhos kuze ki Fábio publika. Fábio publika ki é uma vergonha. Nhos odja kuze ki Fábio publika. Fábio publika, kel é pa mi N bazia nel. Depois por Cabo Verde sempre. Depois de ter sido eleito presidente do Conselho Diretivo de Associação Nacional Municipal de Cabo Verde, pude perceber que a minha eleição não caiu no bom agrado, no bom agrado de uma infim, ínfima, ínfima parte do meu partido só para verem que a nível chegamos. Pela primeira vez em 34 anos, 34 anos de municipalismo em Cabo Verde, o PAICV assume a liderança do Conselho Diretivo de Associação Nacional de Cabo Verde. E aconteceu um acontecimento histórico na vida do nosso partido. Gentes, e nhos konpartilha mi N konpartilha. Fábio, abo bu ka ten vergonha propi. Abo ka ten karáter propi. Ma abo N ta dexa-u pa fin, N ta papia primeru di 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 Julion. N ka sa ben ofende-l. N ka sa ben entra na ses jogu, N ta ben justifika nhos pamodi ki N sa blokia algen. Ok? I e fla ki N sa inferniza PAICV. Djentis, nu en konpartilha es live li primeru pa tudu algen ten asesu del. Pa tudu algen ten asesu del. Ok? N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha es live li Purki un sekretáriu jeral di PAICV, ki é un, el ki é sekretáriu jeral di PAICV, ta ben na fidju di koitadu, na un povu, vós di povu. Nha kanal é di meu. Algen ta sigi-m pamodi algen ta alimenta. Algen ta ben li ta xinti avontadi. Li é un parlamentu di povu. Li é un enkontru di imigranti. Purki trabadju ki N sta faze é trabadju na un tilifoni, é ta alkansa 12 milhon en 28 dia. Nton, é más di ki 2 milhon. Ma dadus ta fla ta txiga 2 milhon, mas Facebook ka ta dexa bai más. I nhas live é ka múzika. Nhas live é ka putaria. Nhas live é ka paródia, é ka festival, é ka karnaval. Nha live é konstantimenti tudu dia ta fala di asuntus inpurtanti. Más di ki tilivizon di Kabu Verdi, ki é un tilivizon di guvernu, di pulítiku. Ma djentis nhos konpartilha es live li pa txiga na tudu algen pa mi N kumesa live li, ok? Julion Julion e, di, e sekretáriu jeral di PAICV e kuzê ki bu fala di ami N ta infernia PAICV Analiza bu konportamentu i bu baixeza ki bu ta diskreve ki ami N ta inferniza PAICV. Ami un imigranti, N ka riku, N ka milionáriu, un fidju la di Djermai, mi N ka ten ninhun kargu pulítiku. Mi N ka ten tilivizon, N ka ten jornal, N ka ten rádiu nha tras pa faze publisidadi sima pulítiku. I pa bo bu ta ben faze un post pa bu ben fla ki Alex ta inferniza PAICV. I sta militantis ki sta djuntu ku mi ki sta ta djunta tanbê pa inferniza PAICV. I tanbê, ô mesmu ténpu, na kel ô mesmu post, na kel ô mesmu post, sta li Clayton, Clayton é kel môs li, N ta mostra nhos kuzê ki el skrebe, un rapasinhu, Un rapasinhu, el é un rapasinhu, el nen el ka ten maturidadi inda, bu sa ta ntende? E Clayton ta skrebe na kumentáriu di di Julion, el skrebe, el poi li, O mais grave é que é que tinha candidato nos programas dele. Clayton Alves, e N ka sa ben perde tempo ku bo. E acho ki N teneu blokiadu. Acho ki bu sta blokiadu. E, e também surge Helena Alfama ta fla Clayton todo mundo é livre e pensa com a sua cabeça. Mais um outro comentário Clayton recebe. Helena Alfama não, não disse o contrário. Dispos Telo Pires ta risponde paicv ta ser salvu ku Francisco Carvalho. Djentis, Clayton é representanti di paicv máximo ali na Merka. Si paicv ka ruma kaza paicv sta kondenadu. Si paicv fika ku kes algen la ta konduzi paicv, paicv sta rumu a un simitériu. Purkê? Purki un sekretáriu jeral, un sekretáriu jeral, nhos obi li, un sekretáriu jeral di paicv ta ben faze un post kontra mi pamodi N blokia-l pamodi mi N sa ta infernia PAICV. Primeru N ta risponde-l komu blokiamentu. Djentis, tudu algen ki sa ta odja es live li pa nhos ben intende objetivu di nha blokia algen. Na nha pájina, Exclusividade Francisco Carvalho. Na nha pájina, Exclusividade Francisco Carvalho. Kuzê ki signifika exclusividade? Ka ten kanpanha di otu algen na nha pájina ki é ka Francisco Carvalho. Mas ami é un algen, sima tudu algen ten se pájina di Facebook, ami nha pájina é ka diferenti ki pájina di ningen nau. Nha pájina é ka Stadu di Mérka, é ka CNN, é ka PBS, é ka TCV, é ka, é ka ten nada di otu mundu. É pájina sima tudu algen ta odja live di nha pájina na se pájina é o mesmu ku pájina di Julion. Nha pájina é ka nada di otu mundu, é ka pájina di, di diferenti ki ninhun pájina di Facebook, nau. É standard. Dispos, pamodi ki N ta blokia algen? Nhos odja un konportamentu. Julion ben entra na nha pájina ke el é ali la li si ni aí el é sekretáriu jeral di PAICV e ta kumenta na nha pájina ki ami N sa da fake news. Pamodi N sa dezainforma algen. Kenha mi é ki é ka di paicv pa N papia di paicv? Pamodi paicv é ka kuruptu, paicv senpri ta ser sklarisidu. Ok. Ma mi nunka N ba se pájina, ami nunka N ba kumenta na se post, nunka N bai kontra el na ses publikason. Nton, óra ki un algen nunka tanbê kumentaba na nha pájina, nunka e kumentá nhas vídiu, nunka e ligaba Alex, nunka e valorizaba Alex. Agora, gósi li, komu N faze live onten, ta faze un dinúnsia ki sa un abaixu asinadu pa ekipa di Nuias, ki Julion e di ekipa di Nuias tanbê, di ekipa di Nuias kontra Francisco, pa Francisco ka konkore pa prizidênsia di paicv nen legislativa, purke Francisco ten ki da mas 4 anu na Kanbra Munisipal di Praia. Gentis, kel é loucura, ka sin? Kel é loucura. E nunka ninhun presidenti di Kanbra proibidu di konkore pa presidenti di partidu e tanben pa konkore pa legislativa ki é pa governu di Kabu Verdi desdi ki bu ganha presidência di paicv. E na Kabu Verdi ten un koisa ki é muitu inpurtanti ki es ta fla Kabu Verdi é país ki sta na top di dimokrasia na Afrika. Tudu na Kabu Verdi é fetu pa votason, nunka ka ta podu a forsa. Nunka ka ta dadu golpi stadu e nunka dadu golpi stadu. Ok? Agora, ami N sa ta difendi Francisco. Kuzê ki Julião sa faze na nha pájina? Kuzê ki Julião Correia Varela sa faze na nha pájina? Kuzê? Ami N txoma-u? Ah, ami N konvida-u? Ami N disrispeta-u? Ami N fla pa nhos ben da satisfason di traison ki kontese dentru di PAICV. Nen ka sa ben grita nau. Mas abo, komu bu odja kel live ki ekipa di Nuias i djunta ku MPD, ki tudu nos nu sabe. Ekipa di Nuias dja djunta ku MPD pa faze kanpanha kontra Francisco Carvalho, ki Francisco Carvalho é un presidenti di Kanbra, pa presidência di PAICV. Kel é na ki mundu ki kel-la ta kontese? I dispôs ekipa di Nuias toma asinatura di algen li na Merka, asinatura nau, toma i bulitin di inskrison pa militanti di PAICV, ki é militanti di MPD, ki sa ta bira militanti tanben di PAICV. Pa pode ba vota kontra Francisco, poi si Nuias ta ganha Francisco. Kel li na Merka e provadu e algen ki txomadu, txoman kel ora, flan Alex, es, N kre sabe un kuza, N fal kuze? El flan si, Eli, dja-s txoman pa N, pa N pode, pa N da-s dukumentu, odja un gravidadi. PAICV li na Merka, kel direson di PAICV li na Merka ten ki koredu kel urjenti. Anhos é prigu pa dimokrasia di Kabu Verdi. Anhos nhos ta kumete krimi li na Merka. Ago, so ke kuzas di Kabu Verdi. Pamo se na republikanu i na dimokrata, nhos ta para kadia na kel bringadera li, nhos sabe? Nhos ta ba kadia. Sinhor Clayton, bo ki é responsável di PAICV li na Merka ki ta ta faze tudu es porkaria, di un direson di paicv kabesa baxu sen ninhun sentidu sen maturidadi sen konhisimentu sen nada un rapasinhu es ta poi responsabilidadi. li na Merka. Kel-li é pa nunka más. Nunka nu ka ta panha un rapasinhu pa nu pô-l PAICV na mon na Merka. Kel-li é ka xuxadera. Ku tudu algen ku maturidadi, ku más kapasidadi ki el mil bês, pa nhos ka poi, pa nhos apoi kel rapasinhu la, ala konsekuensia ta da gósi li. Dispôs, Clayton fla ki tanben sta un sta algen i presidenti di un kandidatu ki é Francisco ta ben live ku mi. Voz di povo é morada di Francisco. Voz di povo é morada di tudu algen ki kre mudansa di Cabo Verde. Kel página li é ka TCV, é ka TVA, é ka Força TV, é ka kes kanal la nau. Kel página li é di koitadu. É un pájina di tudu imigranti spadjadu na tudu kantu di mundu. Tudu algen ki ta sisti es pájina li, óra ki el ka odja live un dia, el ta fika duenti pamodi el ta krê sabe é li ki el ta ben ten informason di Kabu Verdi, é li ki el ta ben spresa se dor, se sonhu, se anbison, se vontadi, se tudu ki el ta pensa di Kabu Verdi. Purki na kel pájina li el ta inkontra ku várius imigrantis i kabuverdianu ki sa sufri o memu prubléma, o memu dor, o memu sufrimentu ki ki ael. Nton li li é un spasu di enkontru di kabuverdianu ki ka ten nada a ver ku partidu. Kel pájina li ten más algen di ki PAICV ku mpd djuntadu. Bu ta panha Kel é pa Julion ki N sa ta papia ku el pa el intende un koiza tanbe. Kel pájina li é un pájina bu ta djunta PAICV, UCID, PP, tudu partidu di Kabu Verdi, ninhun di nhos ka ta txiga númeru di audiénsia di kel pájina li. Purki é un pájina di tudu kabuverdianu, é ka un pájina partidária. É ka un pájina manipuladu. É ka un pájina ki, ki ta pagadu dinheru di Stadu pa pa sta ta izisti, nau. É un pájina di, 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 di dor, di sufrimentu, di lamentason, di sonhu, di puzitividadi, di krítika, di tudu sentidu. Sô ki nes mumentu li, nos tudu ki ta frekuenta es pájina li, anos nu ta kridita na Francisku. Pamodi ki nu ta kridita na Francisco? Pamodi nu odja nos vizon na vizon di Francisco. Anos nu ka ten anbison nau. Anos nu ka tene ninhun anbison pa na xinta na puder, nen pa nu dadu un kargu nau. Pamodi nos é ka di militanti, anos é ka di PICV, nos é ka di MPD. Anos, nos, nos, nos vizon é kel ki Francisco ten, ki é vizon di Amílcar Cabral. Na undi ki Francisco bai, el ta dexa vizon di Amílcar Cabral, mudansa na povu, speransa na povu. É ka kareira dentu di partidu ki Pedro Pires, Nuias, na undi el bai el ta fla Pedro Pires ki ki indika-l, Pedro Pires ki da-l aula, ki inxina-l. El ta inxina ensinu di Pedro Pires i Francisco ta ensina ensinu di Amílcar Cabral. Si bu panha Pedro Pires ku Cabral ka ta konpara. Pedro Pires era un militanti di Cabral. Nton Cabral ta pensa un Kabu Verdi di li ka se kantu sentenas di anu, futuru. Un lider é kel ki ta odja futuru, é ka kel ki ta odja pasadu. Nton nos tudu ki ta sta nes pajina li, sinhor Julião, anos Anos é fiel a Kabu Verdi. Nu ka ta resebe ninhun subsídiu di Kabu Verdi. Nos é ka diputadu. Nos nu ka ta sta na orsamentu di Stadu. Nos nu ka ten responsabilidadi ku pulítikus di Kabu Verdi. Nos nu ten responsabilidadi ku nos família. Nton é pur isu ki nos tudu nu ta djunta djuntu ku Francisco pa nu pode da tudu kondisons a Francisco pa el ser Primeiro Ministro di Cabo Verde. É simplesmente kel-li. Nu ka sta na géra ku nhos, nau. Agora, bo, bu sa ta ben distorse kes, kes algen di Nuias. Es sa ta fla mi ki é prubléma. Gentis, N kre faze un pergunta li pa tudu nhos. Nhos ta atxa ki Alex é prubléma di PAICV? Nhos responde gentis. Não, nhos ten ki skreve pa gentis. Gen, nhos ten ki skreve, nhos ten ki faze post, nhos ten ki mostra-s pa ma problema di PAICV é Rui Semedo, é Nuias, é, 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 é Julião. É nhos ki é problema di PAICV. Por que ki nhos ki é problema di PAICV? Nhos é konselhu diretivu di PAICV. Alex nem militante é ka é. Li ki bu ta odja inkonpetênsia di es organizason ki sa ta kumanda PAICV. Un imigranti li na Merka ki sa ta kauza problema na PAICV. Ki dia ki bu ki Sekretáriu Jeral Julião ben vizita militantis di PAICV li na Mérka? Ami N ka konxe, ami N ka odja-l nunka ben li. Abo é ki raiu di Sekretáriu Jeral di PAICV ki abo é? Ki dia ku a vizita militantis na Holanda, na Fransa, na Inglatéra, na Suísa, na Suésia, na Dinamarka, na Itália, na Spanha, na tudu kes na Purtugal, na tudu lugar? Ki dia ku a vizita la Brazil? Ki dia ku a vizita militantis di PAICV na Senegal, na Guiné-Bissau, na. Nunka Konselhu Diretivu di PAICV na kel 4 anu di komandu di, di Rui Semedo nunka vizita ses militantis spadjadu na diáspora, nen na Kabu Verdi. Nunka Julion ba vizita militanti di PAICV na Mai, ke pa el toma un barku di un óra di, di viajen, na avion 5 minutu di viajen. Anhos ki é inkonpitentis, nhos toma PAICV nhos ka asumi risponsabilidadi. Nhos toma direson di PAICV nhos odja, Nuias éra diputadu, Rui Semedo é diputadu, abo é diputadu. Tudu nhos, nhos foku é xintaba na asenbleia pa nhos papia kuzê? Ba kritika, ba difende povu. Abo si bo ka ta difendi PAICV, bu ta difendi povu? Bu sta na brinkadera, ka sin? Agora nu ata papia un koisa di nu ata bai mas pa frenti. Dispos e fla ki o é un linguajen ki e uza, ki Alex sa ta infernia PAICV. Kel é un sekretáriu jeral. Bu atxa ki sekretáriu di Dimokrata, sekretáriu di Republikanus ô kes grandis kabesons di di partidus li na Mérka sa ta ben liga algen ki ta sta na Facebook, na YouTuber ô na Instriguam ô na TikTok ta pâpia, ta faze ses prugrama? Bu mostra ser injéniu, bu mostra ser inkapás. di kontrola bus emoson, bu mostra ser imaturu pamodi un sekretáriu jeral si ami N blokiau é ka nada di otu mundu ami N ka ningen abo se Pedro Pires ki blokiau se José Maria Neves ki blokiau ki tudu dos é ser presidenti di PAICV se Rui Semedo ki blokiau ki se é Nuia ki blokiau ah kela u pode ben faze publikason des Ami N ka ten responsabilidadi ku bo. Ami, mi ku bo nu ka ten ninhun tratu, nu ka ten nada, nu ka ten nen amizadi. No nunka nu konvive. Ami N ka konxe-u pesoalmenti, N odja-u la, ami talvês bu odja-m la tanbê. Ami nunka, bo é na Facebook. Abo go bu ta ben fla pamodi N blokia-u. N blokia-u i ben blokiadu. Bo i ka eli e ka so bo nau. Clayton, Madueno, Nuias, rapaz sta tudu blokiadu. Sa ta odja? N ta blokia moku di nhos. Rui Semedo e ka nha amigu na Facebook. Nton, ael e ta fika di fora. Tudu algen ki sta a volta di Nuias ki ben nha pajina, e mas di 500 ki N blokia. I N ta kontinua ta blokia, pamodi kel-li é ka krimi. Kel-li é ka krimi, kel-li é nha pájina. Na nha pájina ta sta ken ki ami N krê. Li ka ten un vota pa algen sta na nha pájina, nau. I es pájina li é sklusividadi Francisco Carvalho. Bo, kual é bu prubléma ki bu ten? Di bu ben ataka-m, di bu ben fla-m pamodi N sta na fake news i bu sa ta ben fla-m pamodi mi é infernu, ker dizer, infernu ker dizer ma mi é diabu, ka sin? Sima, sima i, i Orlando Dias fla. E então você está, e quando diz o inferno, você diz que, que aparece um diabo, diz, diz lá que eu sou um diabo. E eu vou te ofender até esmaiar, mas só que mi, Julião, a mim ka só ofendeu não. Nha objetivo é ka ofende ninguém. Nhos ki ta ofende alguém. Bu da prova, sta gravado li. Bu ofendem, bu flam ki a mi é um ilustre desconhecido. Abo modi ki ami é desconhecido? Ami é um ilustre desconhecido, ami ki ninguém sabe nem modi ki bu faze um paradoxo porque bu falta di di suporte, di sustentabilidade ki bu ka ten, di bu difende bus tezes e di konvikson. Porque Alex é ka ninguém não. Alex é sima um labador di carro, é sima um rabidante, é sima um peixeiro, é sima tudo alguém. Ami n ka ninguém não. Ami é cabo-verdiano sima tudo cabo-verdiano, simplesmente. Agora nu kontinua nes perkursu. I tanben Clayton, ki é kabesa di PAICV li na Merka, N ka sabe kel-li kenha, modi ki es poi kel rapasinhu la frenti di PAICV. Kel-la é pa kóre kel urjenti. Kel gaju la ka ten nada, zeru di da PAICV. Dja N kustuma ba inventa, N odja-l, e ben e fla-m pamodi sekretáriu. Un koza si ki e fla-m, ami nen N ka ta liga kes kuza pamodi ami Ami é un gaju vizionáriu, mo Francisco. Anos nu ka ta, no nu ka ta kóre tras di, tras di, di história dentu di partidu. Ami N ka ten ki ser Alex pa N ser PAICV. Francisco ka ten ki ten 30 anu dentu di PAICV pa el ser prizidenti di PAICV. Pa el ser primeiro ministru di Cabo Verde. Desdi ki povu kre Francisco na dimokrasia é povu ki ta vota. Nton é keli ki é vizon di Francisco, é un koiza ki ta konbina perfeitamenti ku di meu. Nos ki ta apoia Francisco é pamodi nu ta enkontra ideologia igual. É ka Francisco ki ben da-nu se ideologia, nau. Tudu algen ki sta ku Francisco, Francisco é ka un kandidatu fabrikadu dentu di partidu. Francisco nen dentu di partidu é ka fabrikadu, nen un nen un pur sentu di Francisco é ka dentu di PAICV. Purki Francisco é sinplimenti un prizidenti di kanbra di P, di PA, ki ta representa PAICV. Até é kontradize ku txeu ideias di PAICV, porque PAICV kre tomaba Kambra di Praia. Anhos kre tomaba Kambra di Praia. Francisco dexa klaru, ami é keli ki N ta admira Francisco. Francisco dexa klaru ki a el é el ki é presidenti, é ka Rui Semedo ki é presidenti di Kambra. É ka visi-prizidenti ki é prizidenti di San Filipi ki ta ben mostra Francisco mo ki Francisco governa pa faze ekipa di di Kambra di Praia, di kapital. É ka sekretáriu jeral di PAICV, es ka ten nada a ver ku Kambra di Praia. Pur isu ki es abandona, es abandona Francisco peranti un grandi ataki di governu di Kabu Verdi. Nhos é disgrasia di PAICV. Purki Francisco kuandu prisizaba di apoiu di PAICV kontra Ulisses Correia Silva, nhos tudu nhos dizaparesi, nhos larga Francisco el so pa ba distranka. Ma so ki nhos sa ta speraba ki Francisco ka ta ka ta txigaba kuze ke faze. Nhos diskulpa-m djentis, pamodi kalor dja da-m propi. Nhos diskulpa-m, favor, N tra so so ropa pa N fika más fresku pa N papia. Purki Francisco Francisco é prizidenti di Praiense. Francisco é ka prizidenti di PAICV. Francisco sta la pa sirvi Praia, ka pa sirvi PAICV. Pur isu ki nhos larga-l riba di mar, nhos ka speraba si Francisco ta tinha un vitória más grandi di ki tudu Kanbra Munisipal dentu di Kabu Verdi. Francisco tevi na kapital, sen apoiu di PAICV, Francisco tevi mais di 11 mil votu sobri mpd Ulisses Correia Silva. Francisco reduzi úniku konselhu di Kabu Verdi ki reduzi abstenson. Pamodi tudu praiense ta inspira na Francisco Carvalho. Francisco Carvalho é ka kriadu pa Pedro Pires. Francisco Carvalho é kriadu pa Amílcar Cabral. É un grandi diferensa. Nuias é kriadu pa Pedro Pires. É kriadu pa Zé Maria Neves. É kriadu pa Janira. Nem Janira ka foi kriadu porque kuzê ki kontise? E sa ta, ami N ta, ami N ta diteta ki Janira ka ten bon relasionamentu ku Nuias kantu era prizidenti di PAICV pamodi pa kapasidadi di Janira kel konportamentu di Nuias li é reprovadu. Agora nu ata odja un koza, nu ata odja un koza muitu ben, muitu inpurtanti. Francisco é inspiradu na Amílcar Cabral, liberdadi, amor, bonansa, verdadi. Cabral é kel ómi ki ta lutaba pa koitadu, é ka ta lutaba pa elite. Cabral nunka luta pa elite. Kantu Cabral toma, kria PAIGC, Cabral ba djunta é ku koitadu pa ba luta. Dentu di Guiné-Bissau y Guiné-Conakry, Cabral anda tudu lugar ki algen nen ropa ka tinha di bistiba, nen sapatu di kalsa, nen di skrebe un A, B, C ka sabe skrebe. Kes algen ki era analfabetu, Cabral kria kondisons, Cabral fla sin, sen. nu trabadja i analfabetismu na povu. Nu ka pode, nu ka pode, nhos obi muitu ben li, nu ka pode aseta nu konstrui un partidu pa nu a géra ku un povu sen puder di lé, sen konhisimentu, un povu analfabetu. Cabral kria skóla baxu di arvi, dentru di matu. É kel-la ki Francisco faze. Francisco kria skóla na kurason di koitadu. Kel algen ki ka ten kaza banhu, kel-la é un skóla pa el ki Francisco faze-l. El ta sabe modi ki el ta ba kaza banhu, modi ki el ta uza kaza banhu, modi ki el ta, modi ki el ta poi papel, modi ki el forsa, modi ki el ten kondisons di vive na ijiene. Kel-la é un skóla. Kes algen ki ka ten agua, kel-la é un skóla, el sabe ki kel agua, kuzê ki é agua? Agua é vida. Francisco leba água pa dentro di kaza duranti 50 anu di dimokrasia nunka kes kaza podu di, di independência nunka kaza podu água ku Pedro Pires. Pedro Pires faze kaza banhu. Es tive programas, Zé Maria Neves tinha programa di, di, di água na casa, água para todos. Universidade, colégio, saúde, ki, ki, ki Francisco sa ta ben poi saúde di graça. Nton, nu, nu analiza li, nu ta oia, nu bai ku kalma. Nton, Francisco pensa na resusita povu di Cabo Verde. Txeu algen ki abandoná, ki fla nunka más e ka ta vota. Francisco da-s inspirason des ba vota, porque es é importanti. Francisco ta inspira na Cabral. Agora nu kontinua go, só pa nhos intende un koisa li. Sta un problema li sini. Ten dos manera di blokia algen. Ten un manera di blokia algen ki é un manera di blokia ki é bu ta blokia algen pamodi raiva, pamodi géra, pamodi prubléma. Pamodi algen papia mal di bo, pamodi nhos dizintende, kel é un manera ki algen ta blokia algen, ka sin? Pamodi traison, pamodi kel-li, pamodi kel otu, monti prubléma. Ami N ka blokia ninhun des pamodi N ten raiva di nhos. Ami N blokia purki N sta na un kaminhada ku Francisco Carvalho, sinon nhos ta ben distrai-m. Ami go kuzê ki N sa ta ben odja? Eli, a Dulce, kaba bu ta ben odja. Kel é proposta. Kaba bu ta ben odja. Dexa kela pa la. Dexa kela pa la. Bu ta ben odja. Bu ka sa sigi notísia. Kaba bu ta ben odja. Nton, kuzê ki ta kontise? Nton, kuzê ki ta kontise? I, Frans, i, i, dja tra-m ti di fiu di kuzê ki N sa ta papia propi, nen pa N ka ligaba bo. Kuzê ki ta kontise? Nton, i es kaminhada ki N sa na el, é un kaminhada ku objetivu. Ku serteza, ku propózitu. Ami N ka militanti, ami N ka sa ser ministru, ami N ka sa ta ba ser diputadu, N ka sa ser delegadu, N ka sa ta ba tra ninhun benefísiu di PAICV, purki ami N sa fokadu na Kabu Verdi. Abo bu sa fokadu na puzison, abo bu sa fokadu na anbison. Nhos é un monti ki sta na PAICV sta fokadu na anbison. Anbison ku, ku vizon é dos kuza diferenti. Anbison é kel ki bu kre, vizon é kel ki bu tene na bu menti, ki sta la inplimentadu, é internu. Kel ki bu kre é externu. Nton, anhos é anbison ki nhos tene di nhos xinta la, di nhos ten puder, di nhos ten puzison, di nhos ganha más dinheru, di kel-li más kel-li más kel otu benefísiu i tudu kel imunidadi di diputadu, di sta na tilivizon, di sta na jornal, di sta na kel-li. Anhos é kel-li ki nhos nhos sa ta briga dentru di PAICV. Nos ki é povu, ki é imigranti, Nos ki sa ta luta pa Kabu Verdi, anu nu ka meste xinta la, nu ka sa xinta la i ninhun di nos ka tene kabesa des dodisi di nhos la. Purki nos na Merka i na Europa, dinheru ki nu ta ganha li na Merka, ami N ka ta ba fika la Kabu Verdi. Kel é un diputadu ki fla-m. Nhos é kuzê ki un diputadu fla-m. Nhos ten ki rispeta imigranti. El fla-m, Alex, ami é diputadu, ma ami N ka sa fika dentu Kabu Verdi pa N ganha 100 kontu pa, pa, pa mês, 100 i tal kontu ki es ta dadu pa mês. Ami, ami N ta faze 100 i tal kontu na dôs, três dia. 1000 dólar na dôs, três dia. Ka ten nun imigranti ki sa ta troka Merka pa ba fika la Kabu Verdi pa ganha 100 kontu. Kel-li ka ta da, kel-li ka. I na Europa, kenha ki sa sai di Holanda pa ba fika diputadu la parlamentu? Ou pa ba fika sekretáriu di partidu la Kabu Verdi? Ki dinheru ki ta, ki ta rekompensa ku nos ki ta vive na stranjeru? Abo na un, na un mês nu ta txiga 400, 700, 500, ta dipende di óra ku faze di trabadju i di spirienti ki bu ten li na Merka i na Europa tanbe. Dinheru ta jeri i nu ten saúdi, nu ten suguru di, di karu, nu ten banku, nu ten kreditu, nu ten tudu li, nu ten família, nu ten kaza, nu ten tudu li. Kenha ki sa ta ben larga Merka pa ba fika Nen ministru la Kabu Verdi ka ta ganha ma nos nu ta ganha li. Agora, nhos ta benefisia di kes benefisiu ki é viaja di grasa, hotel di grasa, ka ta paga renda, ka ta paga lus, ka ta paga agua, ka ta paga tilifoni, tudu na kusta di povu. Anos na stranjeru nu ta trabadja pa dizenvolve Merka, pa dizenvolve Europa. Anhos na Kabu Verdi pulítiku nhos ta, nhos ta, nhos ta trabadja pa roba povu di Kabu Verdi, pa da-nu mizéria, pur isu ki nu sta nes géra li. Anos é dos algen diferenti. Anos é livri i indipendenti. Anos nu ka ten ki ngosta na ninhun partidu pa nu djobe puzison. Pur isu ki anos nu sta djuntu ku Francisco Carvalho. Nu sta djuntu ku Francisco Carvalho Purki Francisco Carvalho tene kel vizon ki anos nu tene. É úniku ómi ki ta kria kel bridge, kel ponte di emigrason ku Kabu Verdi. Francisco é úniku kel ómi ki sa ta ben trabadja na alfândega di Kabu Verdi pa algen ten asesu di ten bens na Kabu Verdi pa manda karu, bidon, kontentor, tudu kuza ku un presu asesível i ku insentivu di investimentu na Kabu Verdi ki nhos nunka pulítiku di Kabu Verdi na 35 anu ka da imigranti. Anhos nhos roba pulítikus di Kabu Verdi é maior Kuruptus, maior robador di imigrantis ki izisti. Es es ta trabadja ku xinês, ku purtugês, ku fransês, ku italianus, ku otu rasas, ta da tudu liberdadi. Ma anos es ta xinta, es ta roba-nu. É pur isu ki povu ka kre nhos más. Agora, nu enpara nu pensa li sin. Tanben, dentru di PAICV, ki tene prublema di PAICV, é sistema. Júlio, Júlio Correia Varela, Julião Correia Varela, ki tene problema dentro di PAICV, sistema. PAICV é gobernadu pa sistema di Cabo Verde. Bu ka sabe kel-li? Abo bu ka odja kuma nhos ta vive na sistema? Anhos ki é povu di Cabo Verde sta tudu duenti. Na Cabo Verde bu ta atxa algen ta trabadja na alfândega ta roba, bu ta atxa algen ta trabadja na banku ta roba, bu ta atxa algen ta trabadja na hospital ta roba, bu ta atxa algen ta eli na tudu dipartamentu bu ta atxa algen ta roba. Fla-m dentu di nha trabadju N ba roba li bu ten undi es ta pô-m. N ta ba kadia pô N ta trabadja ku stadu di Merka na Universidadi di Stadu di Stadu di Massachusetts. Nton na Cabo Verde ta robadu na tudu na tudu vertentis i na tudu setores. Kes algen ki é la di riba é más koruptu di ki kes ki sta li di baxu. Ministru koruptu, ladron, prizidenti di kanbra koruptu, ladron, ka puterus. Nu tene un país kabésa baxu, un sistéma duenti. Nton, óras ki sistéma sta duenti, N ta ntende bu preokupason. N ta ntende bu preokupason pamodi sistema teneu duenti. Abo bu ten ki difende sistema. Nton povu di Kabu Verdi sa tudu traumatizadu purki povu di Kabu Verdi ka sabe ses puder, ses kapasidadi, ses valor, purki é un povu ki ta valorizadu so na stranjeru. Nhos ka odja? Tudu nos imigranti, djenti, é verdadi ou é mintira? Tudu algen li ki sta li na live. Dulce, kantu bu ba Holanda ku a kanta bu ka xinti pamodi bu valorizadu? Kantu a Portugal, kantu a tudu lugar, mo ki bu ta xinti ora ki algen ba odja bu show ou txiga pertu di bo? Bu ten tudu algen, tudu kabuverdianu na Europa e na Merka é valorizadu, se kre é ta bari rua, é valorizadu na bari rua. Si kre ta korta relva, é valorizadu na korta relva. Se ta pinta kaza, é valorizadu na pinta. Moda mi, mi N ta korta tumati, sabola, pimenton, mi N ta faze salada, mi é xefi di salada. Nton, nos tudu é valorizadu li na stranjeru, ka inporta ki trabadju ki bu ten. Pamodi nos tudu li na kel país li é un país ki ta pusta na bu trabadju pamodi nos nu sta dizenvolvi primeru mundu. Kenha ki sta na pamodi nu ka Guiné-Bissau? Pamodi ka Guiné-Conakry? Pamodi nu ka Nigéria? Pamodi nu é na Europa, nu é na Amérika, pamodi es prisiza di nos. I anos é ben-vindu na stranjeru. É sô na Kabu Verdi ki nhos disgrasia di pulítiku ki ta mata nos imigranti. I até ku nos dinheru, ku nos puzison, ku nos kondisons, nu ta ba Kabu Verdi, nu ta ben. Ka ten un imigranti ki ta pensa na ba Kabu Verdi E ta kumesa xinti dor di kabesa antis di bai. Pamodi? Pa bu bai, bilheti é karu, ka ten avion. Dispôs, mo ki N ta ba São Nicolau? Si N bai go, mo ki, na kuzê ki N ta ba São Nicolau? Abo na, abo na stranjeru bu ka sabe dentu di bu ilha, bu ta ba Kabu Verdi bu ka sabe si bu ta txiga bu ilha pamodi ka ten transporti. Bu ta fika ku medu ba bu ilha pamodi si ka ba trau bu ta pirdi. Kantu imigranti ki pirdi trabadju? Kantu imigranti ki bendedu bilheti pa guvernu di Ulisses Correia Silva na TACV ki ka dadu dinheru pa tras? Bendi bilheti, sentenas ou milharis di bilheti sen avion, sen viaja. Nhos sabe, nhos sabe ki kel é krimi. Nton, nu para li nu analiza. Anos ki ta apoia Francisco, é pamodi Francisco ta alimenta-nu kel ki nho nhos ka sa alimenta-nu. Francisco é diferenti di ki tudu nhos. Agora, ki tene problema dentru di PAICV é sistema. Porque dja nhos sta visuadu, N ta ntende. Nhos sta visuadu, nhos ka ta pode. Sima un algen ki ta bebe, un alkólatra, si bu ka da-l bibida, el ka ta sta sábi, el ta sta tristi. Nhos odja li, nhos odja un kuza mutu inportanti li. Un algen ki ta da pédra, ki ta da eruína ô ki ta uza dróga, álkua, si el ka uza, el ta fika tristi. E ka ta pode sta, e ta sta, e ta sta, e ta sta infilis. E ten ki uza. É sin ki nhos na sistema nhos sta visuadu. Anhos é un visuadu, anhos é un adikt na sistema. Purke? Purke na sistema nhos ta rikisi, nhos ta kume du ben i du milhor, nhos ta viaja du ben i du milhor, nhos ta vive du ben i du milhor, nhos ta ten dinheru, nhos fidju ta ba universidadi, ta kuleju, ta tudu kau. Pur isu ki nhos ka kre Francisco. Pamodi Francisco kre ben mostra povu ma povu pode ba universidadi. Povu pode viaja entri ilha. Francisco nen ka fla pa sai di país. Francisco fla ki e ta poi bilheti 5 kontu nhos tudu mundu da ataki. Ti es ba poi voo Praia São Nicolau, São Nicolau Praia 5 kontu 783 84 escudo. Nton Francisco kre mostra koitadu ki kortandu kortandu kel riseita di di ostentason di pulítikus di Kabu Verdi Povu ta pode vive du ben i du melhor. Si bu korta kel orsamentu di 10 milhon so di subsídiu di viajen, bu pô-l, pur izenplu, na 1 milhon, bu ten 9 milhon salvu. Kel 9 milhon ka ta da pa ten barku, ka ta da pa luga avion i é rentável, autosustentável. É ka ta pode ten más kumérsiu, más viajens. Kel é só na, N fala-u só na viajen, ka papia-u na utru sentidu nau. Kes tudu karu V8 pa ben di moku, Francisco ta pô-s tudu ta anda na un karu normal, ka tenda tudu kel kel rikeza di stadu ki ta rabenta dinheru di stadu, Francisco ta pô-l moku igual a tudu algen. I nho repara, pulítikus ta kunpra fatu, gravata, sapatu, rulójiu, trus, kalsinha, sutian, bistidu, tudu na kusta di Stadu di Kabu Verdi. Ta viaja ta Purtugal so pa fase konpra ku dinheru di di Stadu di Kabu Verdi. Abo ki dia ku bu odja un kabuverdianu ta sai di Kabu Verdi ta ba Purtugal pa 2, 3 dia pa ba faze konpra so di fatu pa torna traze pa ben pa Kabu Verdi? E ta kunpra un tilivizon la Purtugal pa el pode traze pa Kabu Verdi. Ki dia ki nhos oia algun kabuverdianu faze kela? Kela ka izisti na kabuverdianu pamodi nu ka ten kondisons di faze kela a non ser si bu ta trabadja na TACV ma bu ten ki ten dinheru pa kunpra un fatu. Agora nhos imajina, nhos imajina kuze ki sta kontise li. Kes fatu ki nhos ta pulitiku kel otu é 200 kontu, 300 kontu. Ki pulitiku ki sa tra 200, 300 kontu, 100 kontu pa kunpra un fatu, 50 kontu pa kunpra un fatu? Risponde-m. 50 kontu é baratu. Bu tem político, um odja Abrão, Abrão Vicente, com um relógio que se for 800 conto, 8 mil dólares. Gente, que dia que tá tem aquele dinheiro lá? Então Francisco ta corta moco que ele ka tem relógio, ka tem fato, ka tem gravata, ka tem sapato, ka tem nada. Bu quer compra? Bus ropa, bu dinheru é di di bo. Bu ta ba banku, sima Francisco fla, bu kre ten un Mercedes pa bu pa bu sa ta ba trabadju nel, bu ta trabadja na stadu, nton bu ta kunpra ku bu dinheru, bu ta poi Mercedes, bu ta anda na Mercedes di di bo. Bu ka ten ki ben muda pa ben poi moda Ulisses djunta mas un, djentis, un kar di 80 mil dóla. Ta kunpra nha kar dos bes. Nha kar é 40 mil dóla. Un kar di 80 mil dóla. Nhos risponde-m. Sô pa bai Praia, Palmares, mas ta mora tudu na Palmares ô na Prainha. Praia, Palmares, Palmares, Prainha. Praia, Palmares, Palmares, Prainha. Praia, Palmares, Palmares, Prainha. Praia, Palmares, Palmares, pa leba-s trabadju i ku kondutor. Konbustível pagu, tudu kuza. Ker dizer, anhos é kel-li ki Francisco sa ta ba tra mama y vida boa di pulítikus di Kabu Verdi. É kel-li ki tene tudu pulítikus, tanben kes ki sa riformadu, ka me, é ka pode trabadja. Modi ke bo ta riforma inda bu ta kontinua ta resebe dinheru di Stadu? Bu ta, bu ten dos vensimentu. Bu ten bu vensimentu di trabadju, ka bu ten vensimentu di, di reforma. Kela ka pode kontise. Sta algen formadu ka ta ten trabadju, algen riformadu ku trabadju ku dos alves tres trabadju. Nton tudu keli é Francisco ki sa ta ba kaba kel. Francisco é kel omi ki sa ta ba danu konfiansa. I dispos tudu tudu i setors, tudu enprezas di, di, di stadu, tudu ten ki fazedu un inventóriu pente finu. Merkadu di koku ku Francisco Carvalho, primeiro-ministru, el ten ki ba faze pente finu na merkadu di koku. Na undi ki kes dinheru bai, kenha ki é enprezáriu, ken, el ten ki sabe-l moku pamodi Gentis, é mais di 10 milhões di, di dólar i kel merkadu só un lixu la paradu. É ka só kela nau. É un monti kuza. Aeroportu di Kabu Verdi, mar, negosiason di mar i dinheru ki dadu pa txan, tudu kes, gentis, tudu dinheru ki dadu, kaza para todos, tudu, gentis, é tudu, avion ki bendedu, avion ki prendedu, dívida na Merka. Nton, abo, Kabu Verdi, si ba faze, si ba labantadu un inkéritu di Kabu Verdi, monti pulítiku, si ten komu para kadia, es ta para kuazi moku na kadia. Pamodi es ka ten. Na undi ki pulítiku tene kes tudu dinheru ki dadu pa Kabu Verdi? Na Covid 19 dadu dinheru ki ka ta kaba. Djenti, é dinheru dimás. Na undi dinheru bai? Ka ten ospital. Kel 50 milhons di euro pa ospital na Praia, na undi bai? I nu tene vídiu guardadu ki Olavo sina ki dadu kel dinheru. El fla, Temos e financiamento, temos equipa, temos estratégia, temos kel-li, temos kel otu. Nu tene vídiu tudu guardadu. Ten ki. Gentis, é pur isu ki sistema ka kre pa Francisco ganha. Agora, go, Julião, Julião, kuzê ki Julião sa ta faze? Julião é pamodi el é sekretáriu di PAICV. Julião, bu ten ki ser sekretáriu di PAICV. É ka di bu mãe, é ka di bu pai. É ka eransa. Abo, komu diputadu, ten otu algen ki pode ba ser diputadu ta dizenpenha midjor funson di ki bo dentru di PAICV. Pamodi? Bu nhos ten ki, abo bu ta entra, bu ta ser diputadu ti bu móre pa bu ser diputadu, ka sin? Bu ta ser diputadu ti fin di bu vida. É kel-li ki sta géra dentru di PAICV. Cristina, Cristina Fontes kre ba xinta tanben komu ministra ô komu diputada otu bes. Filu kre regresa tanben pa parlamentu. Júlio Correia kre regresa pa parlamentu. José Maria Neves kre da mas un mandatu di presidência da República. Nhu raforma, nhu bai, nhu dexa, nhu ka meste da dos mandatu. Nton Francisco Carvalho dja kria tudu es situason li, tanben Ulisses Correia Silva. El é ka kre sai di la. Nhos oia, el ka faze ninhun ileison internu dentru di PAICV. El traze tudu kes bedju di ses, el poi na guvernu. E traze Diku, e traze kel Figueiredo, e é un monti di algen ki ka ten, Filomeno, e traze un monti di algen ki e poi si, si jovens, es es ka ten linguaji di joven, es ka ten linguaji di povu, es ka sta na povu, es sta, es sta, es sta di, di pendedu pa ladu la. Di li 20 anu, xis des, antis di 20 anu, xis des es sta dentu di koba na simiteriu. Pamodi es sta ku 60 i tal anu, 80 i tal anu, i ka tudu algen ki sta txiga kel idadi la. Nton, ekipa di Ulisses Correia Silva, nhos ripara, tudu kes mudjer, tudu kes joven koredu kel moku. Fika un ô dos. Nton, kuzê ki ta kontise? Francisco é kel algen ki sa ta ben traze Un algen di mai pode ser, un joven di mai pode ser ministru, un joven la di musteru pode ser ministru. Un jóven la di la di Porto Mosquito e pode ser sekretáriu di PAICV. Algen di un kalker lugar, purki Francisco Carvalho sa ta ben diversifika i mete povu pa poi povu puder na mon. É kel-li ki é diferensa di Francisco Carvalho. Francisco Carvalho pode rekruta tanben imigranti li ki ten kapasidadi. Pur izénplu, un imigranti ki ten klínika li na Mérka, ô ki é dotor li na Mérka, ta fla si, Nau, ya, nu, nu tene prubléma di saúdi. Nton, si bu krê ben ku un klínika pa bu ben poi li na Kabu Verdi, bo é welcome. Bu ta dadu tudu prioridadi pamodi bu ta salva algen. I dipôs Francisco fla ta ten subsídiu pa koitadu, pa kel ki ka pode paga, pa pode pagadu. É dinheru ki ta tradu di pulítiku. Ki pulítiku sa vive ta xinta na parlamentu pa pa palhasaria. Pulítiku ta ba parlamentu pa ba lamenta, pa ba diskuti PAICV 90 ku 80. Francisco ka ten tenpu pa kila. Francisco fla e ta entra ku kaza para todos, água para todos, fosa para todos, kuartu banhu para todos, trabalhu para todos, oportunidadi para todos, peska para todos, agrikultura para todos, kriason di gadu para todos, tudu ki Kabu Verdi pode produzi ta ser asesu a tudu algen ki é involvedu na kel vertenti ki el es ta na se realidadi. Un algen di Mai ka ten ki ba praia, pamodi na Mai el ta pode ten fábrika di konserva di pexi, barku pa piska, ote i turismu ta entra, ten tudu kondisons. Algen di Mai ka ten ki sai di Mai pa ba pa praia. Algen di Fogu ka ten ki sai di Fogu pa ba pa praia. Algen di Son Visenti ka ten ki sai di Son Visenti pa ba pa praia. Nau, kada algen ta lokaliza na undi ki es sta, la ten finansiamentu, la ten kondisons. Pamodi? Purki kuzê ki ta kontise? Asin, Imigranti ta invisti, algen di Mai ta invisti na Mai, nos imigranti di Mai nu ta invisti na Mai, por izénplu, mi ten dos kaza na sentru di Mai, frenti di prasa, nu pode torna-l na un hotel, pse kantu mon di obra ke ta da, ami N pode ten un skola di artizanatu dentu di Mai, nu ten kaza, nu ten spasu, nu ten txon, nton N pode faze un enkontru ku kanbra munisipal, N fla si, nau, N prisiza un spasu ke pa jovens trabadja ku mi, pa nu pode ten un enpreza ke skola di artizanatu ke pa Kriansas, e juventudi, mulheres prinsipalmenti, ki ta kozi, ki ta borda, ki ta faze tanta koza pa trabadja ku mi, nu ta pode ten produtu, nu ta vende produtu, nu ta insporta produtu pa tudu imigranti. Nu ten más di, nu ten más di 1.6 milhon di imigranti ki é un merkadu riku. Ka ten un imigranti ki ka ta kre ten un sandália di renda fetu pa mon di un kabuverdiana na Maiu na skola di Alex Évora. Ka ten un imigranti ki ka ta kre ten un sandália so di so di so di búziu fetu pa el tene la di la di Djarmai. Nton, imigrantis ta invisti na Kabu Verdi. Kela ki nu kre. Es es ka kre kela. Agora nu enpara li si nigo. Gentis, N ka sta ta ben mostra nhos tudu kel koiza di Francisco. Nton, é li ki Francisco sa ta kria difikuldadis. Purkê? Purki Francisco ben di povu. Por enkuantu ki Nuias ben di elite, Nuias ben di Pedro Pires, Nuias ben di, di, di José Maria Neves, Pedro Pires era presidente, era primeiro-ministro, José Maria Neves era primeiro-ministro, e gosi é presidente. Nton Francisco ka ben des, Francisco ka nase des. Agora, Francisco ben ku ensinu di Amílcar Cabral. Kantu Cabral surji, era un prubléma pa purtugês. É o mesmu ki Francisco surji nes mumentu li. Gentis, Francisco é kel Cabral kontra sistema di Kabu Verdi. É kel Cabral ki sa ta ben liberta povu di Kabu Verdi. É kel Cabral ki sa ben traze dimokrasia na Kabu Verdi. Nunka Kabu Verdi ten dimokrasia. Francisco é kel omi leal. É kel ómi sinplis, kel ómi ki ta da-u konfiansa, el ta transmiti-u se se amor, se kapasidadi, se sinplisidadi, ti manera di bisti, di anda, se konduta. Francisco é ka é di pulítikus di Kabu Verdi, maioria é puteru. Ali kel koza ki N ta papia nhos ta grava. Nhos ta fla kel ex ten un boka pizadu. É ka verdadi. Políticos de Cabo Verde ta contrata meninas, presidentes e presidentes e de, de câmara e vereadores e deputados, ministros, governantes, ta paga meninas pa viaja kes. Ta viaja di un país pa kel otu so pa el ba deta ku kel minina, ta konpanha-l na viajen. Ki país ki ta pa frenti sin? Ten enbaixador ta manda buska minina la Kabu Verdi pa ben atxa-l na undi ki es sta enbaixador pa el pode so deta ku el, so pa ten séksu. Ki país ki ta ba pa frenti sin? Nhos responde-m. I dispôs, ten tanben dentru di Kabu Verdi es ta ba Salbo Vista. Mininas tudu inkumendadu, otel pagu, tudu kuza, tudu, tu, kes donus di otéis, ke tu, brankus, ta da-s tudu gratis, mininas ta ben putaria di pulítikus dentru di Kabu Verdi na otel. Es ta ba txeu simináriu, putaria ki es bai. I kaba tudu ta pagadu. Mininas ta pagadu, ka es es ta resebe subsídiu. Nton, Francisco é kel ómi ki kel-li ka pode kontise. Francisco é ka dodu ba manda un grupu di puteru ba, ba ten enkontru la sal, dispôs pa ben, pa ben resebe dinheru. Nau, kel-li ka pode kontise, nau. Nton, nos Kabu Verdi, Francisco kre tra povu di mizéria. Francisco ka kre da sistema kondisons. Francisco kre tra povu di mizéria. Kel-li ki nos tudu nu kre. É pur isu ki nu kre Francisco. Porque Francisco ten es vizon. Francisco ta transmiti-nu konfiansa. Francisco ta, ta transmiti-nu kel ki nunka nun pulítiku transmitidu. Otu nen, nen nos mai, nen nos pai. Francisco ka ta forsa-u. Francisco ka ta manipula-u. Francisco ka ta kunpra-u. Francisco ka ta é, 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 é ka ta intimida-u. Francisco, nhos intende un koisa muitu inpurtanti li. Francisco briga ku guvernu interu, el só. Úniku ómi na Kabu Verdi. Nhos ta fala di Amadeu, ala Amadeu na kadia. Ala tras di poi Francisco na kadia. Pur isu ki nu ta sta li. Gentis, Francisco ka pode ba kadia, Francisco ka pode matadu, Francisco ka pode ba ospital pa ba paralizadu, Francisco ka pode pamodi Francisco, úniku manera di es faze Francisco é pamodi povu sta ku Francisco. E nos é responsável di Francisco. E Francisco ka sta larganu. Francisco dja dexa klaru ki el sa ta bai ti fin. Na urna ta disididu. Agora es es ka kre, es ka kre sondajen. Nhos odja, es ka kre sondajen, es ka kre ba negosiason na prinsipiu. Es ka kria nada. Agora gosi li ki es odja pamodi duranti kaminhada ba ta ben, prinsipalmenti Voz di Povu, Cecílio, Bela Veiga, Yuka y más algen, más algen. Y más algen. Ma ami N kumesa más primeru ki es. Pa mi, ami es ta txoma pa mi más agresivu. Ami N ta sta na linha di frenti. Purki kuzê ki anos nu sa ta faze, trabadju ki anos nu sa ta faze é trabadju di kumunikason. É un trabadju puderozu, mídia. Algen na Fransa sa ta oia live li, algen na Holanda sa ta oia live, algen na Kabu Verdi sa ta oia live, algen na tudu kau sa ta oia live. Kel-li é un puder gravi. Kel-li é más di ki ba fogu, ba faze kanpanha. Kel-li é más di ki pa mi, nu sa ta pripara Francisco pa legislativa. Abo tudu imigranti sa ku Francisco. Abo nhos para, nhos ta ben odja. Nhos ta ben odja. Tudu ali, algen ki sta ku Francisco, nhos ka ten noson. Pamodi es kanpanha é, é kanpanha internu, ka sin? Ma nos, nos kanpanha ka internu nau. Pamodi ami N ka sa foka na guvernu di Kabu Verdi. N fla nhos ki ami N sa foka na Francisco i ileison interna. Nton, Julion, Julion, ten rispeitu pa mi. Ami N ka konxedu sima bo pamodi bo é sekretáriu di partidu. N ka konxedu sima bo pa bo ser diputadu la parlamentu. Imajina si ami N podu diputadu la na asenbleia. Stan tudu mundu ta volta pa pulítika di Kabu Verdi. Nhos imajina, Julion ta sta na asenbleia, ka sin? Rui Semedo, es tudu es ta sta la ka. Nhos imajina Alex di fatu na asenbleia ta ba difende un tezi, pur izenplu, di nu ta fala sobri turismu. Kes pulítikus ki sta la sta nen noson es ka ten di kuzê ki é turismu. Es ka ten noson. Es ka ten noson. Turismu sen povu izisti? Turismu ku povu sô pa faze kama izisti? Es fla sal ta entra ka se kal 400 mil, 400 mil e turistas, entra 1 milhon e tal. 1 milhon e tal, kual é papel di kabuverdianu? Konduzi karu, korta relva, limpa kuartu, faze kama, kuzinha, sirvi meza. Agora N ta fla go, ristoranti tudu é di branku, kar tudu di aluger é di branku, mota tudu é di branku, kau di unisurf ku surf tudu é di branku, tudu lojas di ropa es é di branku, tudu lojas di artizanatu é di senegalês ou nigerianus ou europeus. Kabuverdianu ka ten nada nun benefísiu di turismu. Nada. Nen pa el entra pamodi ka ten kondisons, vida karu. El ta podu un brasileti bu ka ta pode entra. Nton, i kuzê ki N kre fala ku nhos muitu inpurtanti. É ki Francisco sa ta ben kebra tudu es sistema li. Francisco é ka kontra europeu ki sa invisti na Cabo Verde nau. So ki Francisco ta bai poi kabuverdianu tanbe pa invisti. Sima un xinês sta na Cabo Verde, un kabuverdianu tanbe debe sta na Cabo Verde. Sima português sa ta bendi karu ali, kenha ki ta bendi karu na stranjeru? Kenha ki ta ki ta inporta karu pa Cabo Verde? Pamodi ki nos na Merka li ten mas karu? Gente, ami é ka mi. Pa mi kel-la é ka nha ária. Ten un monti di algen ki pode ten enpreza di bende karu dentu di Kabu Verdi na presu asesível i dipôs ten lojas di kunpra pesas di karu pa manutenson di karu, mekaniku i tudu. Tudu kel-li é un oportunidadi gravizísimu, gravizísimu ki nhos para N odja un mensaji ki es manda muitu urjenti, gravizísimu, pamodi N ka kre sai di kel live li di nhos para di. Xa-m dexa la, N ben na kel di mensajen. Fla-m kuzê ki es manda. Es manda un mensajen mutu inpurtanti, gentis. Xa-m spera pa esi mensajen ta entra. Nau, kel-la N ka ta ben poi, pamodi kel-la ta ben, el ta fika mutu baxu. Dja N odja, dja N odja, kel-la N ka ta faze. Kel-la N ka ta faze pamodi kel-li N ka sa ntende kel so pa fotu si N ka ta ntende. Nau, kel-la é otu asuntu. Kel-la kel-la ta fika baxu. Kel-la N ka ta skrebe nau, N ka ta poi nau. Obrigadu pa pa fotu di fidju di Julion. N ka ta ben poi pamodi kel-la kel-la ka ta faze sentidu. Kel-la N ta ben kel-la ta fika mutu baxu. N ka sa ben papia kel-li nau pamodi kel-la N ka ta entra na kel jogu la. Nton kuzê ki N kre fla nhos? Diskulpa-m. Diskulpa-m. Kuzê ki N kre fla nhos es tudu li sini? Obrigadu go pa informason pamodi kel é koza ki pa N grava na mumentu sertu pa uza. Kuzê ki N kre fla nhos? Nton Francisco Carvalho é ka kolega di nhos. Francisco é kolega di povu. Francisco é kolega Amílcar Cabral. Francisco é ka nhos kolega. Francisco é ka koruptu. Francisco ka ta sta na bar ta bebe, ka ta sta moku. Francisco ka ta lebadu prezenti un garafa di grogu. Francisco é ka kel tipu di omi la. Francisco ka ta preparadu mudjer pa el bai pa el viaja pa el atxa mudjer, tudu preparadu pa la deta kel. Francisco ka ta faze kes kuzas li. Francisco é ka di nhos nhos onda. Francisco ka ta vive na kusta di stadu. Francisco sta moradu na kaza di se mai ku se pai, ti inda na na ladera di Vida Nova ku ku Ponta d'Agu. La ki Francisco sta moradu. Un prizidenti di kanbra ba odja tudu kes prizidenti mo ki ta mora. Tudu prizidenti, jenti, kel é un koiza absurdu. Tudu prizidenti di Kabu Verdi sta mas ben moradu di ki Francisco Carvalho. Ma ben moradu nun sistema, ben moradu ker dizer di mobiliária, di kaza, di palásius. Francisco sta mas ben moradu, ma sta djuntu ku se mai ku se pai. Ka ten kuza mas sabi ki ten bu sta djuntu ku bu mai ku bu pai. Si kre bo bu ta mora di riba, es ta mora di baxu, bo es ta mora di riba, bo ta mora di baxu, ma bu ten un oportunidadi di bu odja bu mai tudu dia, di bu kume kumida di bu mai, di bu ba brinka ku bu mai, bu ba xinta ku bu mai, ku bu pai, pa nhos konversa, pa nhos brinka, pamodi koiza más inpurtanti na vida di un ómi é mai ku pai. Mi ki ta fla nhos pamodi ami N pirdi nha mai, N pirdi nha pai. N kria na un família prublemátiku. Francisco tene es dádiva li. Nton é pur isu é ómi di família. Francisco é ka nhos koléga. Agora, xa-m papia pa Fábio. Gentis, nu sa ta ben muda pa fazi di live go. Pa Fábio. Nhos sta preparadu, gentis? Nhos sta preparadu pa Fábio? Nhos sta preparadu pa Fábio, gentis? Cecílio ki faze es publikason, Cecílio Cabral ki faze es publikason ali la li, e sa ta faze grandi trabadju dentru di PAICV. Úniku ómi dentru di PAICV ki sa ta rabenta paredi di PAICV, di bandidus i di kuruptu. Kel gaju li é formadu, un gaju ku un kapasidadi, mas kuzê ki e sa faze, e ta e sa ta luta pa koitadu. Ideolojia di Amílcar Cabral. Ok? Nu en odja. Nu en odja go di Fábio. Gentis, nu en pa Fábio. Ali Fábio li sini, un ómi, Fábio é un maior traidor di PAICV. Xa-m lé kel un pedasinhu del, kaba N papia di go di, di Julion ku Fábio ku Nuias kes moku, ok? Dexa-m poi kel otu ókulu li própi. Gentis, nhos pripara, nhos ben odja un situason krítiku. Krítiku. Nhos é pamodi ki tene prubléma na PAICV é Kalex, ok? Nhos para li. Fábio Vieira E depois de ter. sido eleito presidente do Conselho Diretivo de Associação Nacional Municipais de Cabo Verde, pude, kel el ki skrebe, pude perceber que a minha eleição não caiu, não caiu no bom grado de uma ínfima parte do meu partido. Pamodi ki Fábio skrebe kela? Fábio, si dentro di bu partido Djentis ka kontenti ku bu prizidensia di bu partidu é pamodi algu sta eradu. Djentis, nhos risponde si sta sertu o sta eradu. Fábio, bo é tantu di ka ten vergonha na rostu, bo é tantu algen ki sta fora di iluminason di sabedoria, abo si maioria kenha ki ta ganha un ileison na se partidu ki se partidu ka ta resebe-l di brasu abertu. Algu ten ki sta mariadu. Djenti, nhos responde li. Prublema é ka partidu. Tudu nos ami ka di PAICV. Tudu mundu ki sta ku Francisco é kontra Fábio. Pamodi kuzê? Porque é trai PAICV. E Fábio é, é skrebe, kantu ta ben lê más pa frenti. Fábio, abo, abo é un disgrasia pa vida, pa dimokrasia di Kabu Verdi. Abo é un prigu. Abo bu ta fika na kel un mandatu ki sta la, akredita kuzê ki N sa ta fla-u li, vizon du futuru. Abo bu ka ten kau di bai dispôs di es mandatu di bu 4 anu na, na Musteru y tanben komu prizidenti di Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi. Abo, nho, gentis ka nho skese, Fábio dja sa rekrutadu pa Ulisses Correia Silva pa mpd. E ta ben faze, e, a el, e ta ben faze parti di mpd. Ago nhos ben odja go leitura ke skrebe. E poi si, Não caiu no agrado, não caiu pa e pude perceber que a minha eleição, a minha eleição, a minha eleição É papia na primeira pessoa, a minha eleição. Bu ka fala na, na eleição do representante do PAICV. Bu fala da minha eleição. Nhos ba ta odja. Nton, abo é fidju fora. Abo é ka di PAICV. A minha eleição não caiu no bom grado de uma ínfama parte do meu partido, só para ver a que nível chegamos. Abo que desgracia, agora bu ta ben bu ten papia ku alguém di PAICV, bu ta ben torna di vítima pamodi alguém di PAICV ki ka ki ki nível ki gentis di PAICV txiga. PAICV, xa-m papia ku nhos un koisa muito importanti li, Julião, N sei pamodi es pode pô-l odja live na otu na otu tilifoni, ma abo ka ta odja nha live na bu kanal. Na, na bu tilifoni, na, na bu Facebook. Odja, nhos odja un koisa li. Fábio, nho, N papia ku nhos un koisa muito importanti. Fábio foi induzidu pa Nuias, pa Rui Semedo, pa Sueco, pa sekretáriu Júlio, pa tudu es, e foi un ekipa kriadu, es ki é prizidenti di PAICV, visi-prizidenti i prizidentis di kanbra tanben, Es sai di dentru di PAICV, es ba faze kontratu ku mpd, ku Ulisses Correia Silva, na undi ki Fábio ta ta konkore kontra PAICV. Ago modi ki el é prizidenti di PAICV? Nhas, Fábio, abo bu sa, bu sa na xuxa. Sabe, abo sa trata algen di stúpidu, ka sin? Abo sa ta trata algen di stúpidu. Agora el fla ki se kandidatura, nhos ba ta lé, xa-m ba ta bai más pa frenti pa nhos odja. O PAICV assume a liderança do Conselho Diretivo da da Associação Nacional de Municípios de Cabo Verde. Abo mo ki PAICV surge e, e assume liderança se abo ka representa PAICV? Ami kel-li N ka sa ntende. Abo ka representa PAICV. Ki ba representa PAICV é Izaías e Clara Marques. Nha jenti, eli, N fla nhos ki pulítikus sta duenti. Es es sa ta troka tudu prinsípiu. Agora, Julion Varela, Julion Varela ta fla-m ki Alex sa ta infernia PAICV. Odja un kuza li skritu li, Fábio fla si, a minha liderança não caiu, a minha eleição não caiu num bom tom pa agrado pa alguém di PAICV, pa muitos di PAICV. Dispôs e poi la, o PAICV assume a liderança. Odja mo ki Fábio, bo é disgrasiadu propi. Abo go ka ten vergonha na rostu. Abo bu ba konkore na nomi di paicv? Gentis, kel gaju li, kel gaju li, kel é un, kel-li ki é disgrasa di Kabu Verdi. Ai el, e ba konkore kontra Izaías ki ganha, ki ganha-l dentru di paicv na internu. Ami kel-li N ka sa ta ntende. Ô nhos sa ta trata algen di idiota? Julion, é li ki sa prubléma di nhos. Rui Semedo, é li ki sa bu frakasu. Bu dimostra ser un mau líder. Anhos é disgrasia di paicv. Ami, algen, ami é prizidenti, ta fazedu un ileison interna dentru di, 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 di asosiason ô di prizidenti di paicv, di partidu ki ami é prizidenti. Algen ta perde dentru di partidu ki ami N sta na meza sinadu, mi ki ta sina ata, mi ki ta promove, mi ki ta. N ta ten un algen ki ganha. Dispôs kel algen ki perde ta sai ta ba djunta ku MPD, ta ba faze ses ekipa skondidu i kel-li abo abo bu da golpi di stadu na PAICV, bu da golpi di statutu di PAICV, abo bu da golpi na militantis di PAICV, abo bu da golpi a désimu kongrésu di PAICV. Abo é un disgrasia di ómi ki sta la. Abo bu karáter sta kema, abo bu ka ten, abo é pior di ki Ulisses, abo é pior di ki Zé Maria Neves, abo é pior di ki tudu pulítiku, abo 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 é dizimola pa trau di la pamodi abo é un Abo é un prigu pa Kabu Verdi, pamodi abo ka ten karáter. Nhos odja, e fla ki, nhos odja kuzê ki e skrebe li antis. Kel gaju li, ale li, kel gaju li, i N ten dadus konkretu. Odja kuzê ki e skrebe. Nhos odja li, antis. E skrebe sin, Mo, PAICV, mo, mi, se mi éra militanti di PAICV, ô mi éra diputadu di PAICV, PAICV, Francisco, kre bu ta, bu ta, bu ta detaba, bu ta diskansaba. Nhos odja un kuza, el fla sin, O PAICV assume a liderança do Conselho Diretivo da e a Associação Nacional de Municípios é um acontecimento histórico na vida do nosso partido. Abo bu concorre pa PAICV? Abo ki dia ku un algen ta concorre contra PAICV? Fábio, Fábio, abo é idiota. Tanbe bo é rapasinhu tanbe bu ka ten maturidadi spiritual nada. Fábio konkore kontra i reprezentanti di PAICV es ganha-l, es ganha kel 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 ki é di PAICV ki ganha-l na internu, e ba ganha-l na externu, el goi ta fla el é PAICV. Abo bu konkore na nomi di PAICV? Risponde-m Fábio. Fábio, abo ta kore na nomi di PAICV? Fábio responde li, Abo ta kóre, abo bu ta konkóre kóntra Izaías ki bai komu reprezentanti di PAICV i Carla Marques ki bai komu prizidenti di asenbleia, agóra bo bu ta ganha-s djuntu ku Carla Santos ki é di MPD, irmon di Jorge Santos ki é ministru di mar. e também ministro das comunidades e mudjer di, di Elísio Freire, que é de MPD, agora bu ta fla pamodi é com muita honra na história de PAICV, nunca PAICV toma Associação Nacional de Municípios de Cabo Verde. Se kel-la ku sa pensa na bu história, bu pode ba bua di rotxa pamodi kel-la é ka história. Bo é un desgracia na história de PAICV. Bo bu tra Associação di Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi di mon di PAICV bu pô-l na mon di Ulisses Correia Silva y Nuias Silva. Nuias, abo visi-prizidenti bu ka ten vergonha? Ami kel-li N ka se nen ki palavra, ami N ka sabe kuzê ki é pa diskreve kes pesoas la. Kazu di Nuia inda é pior. Un ómi ki fla en sigi instruson di Pedru Pires. Pedru Pires, bu inxina Nuia faze kel-la? Bu inxina Nuia konkore apoia un kandidatu kontra kandidatu di PAICV? Pedru Pires, xa-m fla nhos un koza li. Nuias, Rui Semedo, Julion, Fábio, Sueco, kes algen la ten ki tradu di PAICV. Kel-li gomi ki sta fla nhos, pa tra-s tudu kargu, tudu puder. Es pode fika militanti la, pa tra tudu puder. Es é pa tra tudu puder. Dja nhos obi li, N sta xintadu ta spera óki Francisco ganha. Francisco é ka dodu, pamodi é un gaju iluminadu. Kes algen la, dja nhos obi un koza li, kes algen la ki é prigu di PAICV. Nuia sa ta abuza di PAICV pamodi visi presidenti ka é presidenti di Kâmara di Santa di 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 São Filipe i Rui Semedo sta kaladu ka ta papia. Rui Semedo ka ta ben justifika pamodi ki Nuias trai PAICV. Agora, kuzê ki es sa ta faze? Dja es ben go ataka Alex pamodi Alex tudu dia ta sta na live ta papia es asuntu li. Kel-li ki é ses prubléma. Kel-li é pa tudu militantis di PAICV tinha el ABC na boka. Tudu militanti di PAICV ki ta sta ku Francisco nhos ten ki tene kel-li afinadu na boka. Pamodi kel-li é koiza más gravi ki akontese na stória di PAICV. Kel-li é pior di ki grupu Reflekson. Purki kel-li, nhos obi un koiza li, mi N sa ta faze live, N sa ta luta pa, pa, pa Francisco Carvalho, purki N sabe ki el ta konpo PAICV i el ta konpo Kabu Verdi. Agora, xa-m fla nhos un koiza li, si ami, ah, Janir Ofer Amada, gentis, kel-li go ta duen go, Janir Ofer Amada, si era gosi li ki bu sa konkoreba pa primeru-ministru, Ka na kel bes kes ku kes gentis ki bai kontra bo. Si bu tinha un kanal, un suporti di kel ki Francisco teni li, nos ki ta sta na live, ki ta sta ta fazi post, si bu tinha kel suporti li bu ta ganhaba es. Francisco ka ten komu ka ganha Ulisses, porque povu kre Francisco. E Nuias, Nuias, Nuias. Abo N ka ten palavra pa N fla-u N ka ten palavra pa N diskreve-u Abo é úniku visi-prizidenti ki vota kóntra partidu ki abo é visi-prizidenti Ami di kel-li nunka N odja na nha vida Bu sabe si éra na koiza di tráfiku di dróga, di trafikanti es ta mataba bo Ô si éra na kósta baxu, na Giné-Konakri, na kes lugar la es ta mataba bo. Abo ki dia ki abo é visi presidenti di un partidu, bu ta konkore kontra bu partidu, bu ta vota kontra bu partidu, bu ta ranja kandidatu pa konkore ku otu partidu ki é maior di opozison kontra partidu ki abo é visi presidenti i kaba bo sa ta ben konkore pa ser presidenti di PAICB? Kel é so na loku, kel é so na menti di algen duenti ki kel-li ta kontise. Militantis di PAICV, nhos diskulpa-m kuzê ki N sta fla nhos. Gentis, nhos diskulpa-m. Nhos sta tudu duenti. Purki nhos imajina si tudu militanti di PAICV ki ta apoia Francisco sta pensa moda mi. Kes gentis li dja staba la ka se ne dja es ba bua di rotxa propi. Nhos imajina si nhos tudu ta pensaba moda mi peranti es asuntu li, peranti es asuntu li. Porque nhos ka nhos ka sa ta oia gravidadi. Ami N ka ta persebe modi ki nhos ka sa ta odja es gravidadi. Un visi-prizidenti ta konkore kontra se partidu. Konkore ker dizer, ranja kandidatu kontra se partidu. I kaba inda ta ben papia ke ten un perkursu, entendi, nton subtrair, abo bu ka subtrai, bu ka dividi. Abo bu zeru mai zeru mais zeru é zeru. Abo di bo é un edison, di bo é un nas fora sen sen nas fora. Zero nas fora, zero. Abo é sin, abo goi baxu di zero. Abo bu substitui, é fla assim, eu sou um candidato, eu sou um candidato que não subtrai, que não que ka ta dividi, mas sim ki ta soma e ta multiplika. Abo é disgrasiadu propi. Ami nka sabe ki matematika ki nhos ta studa. Abo bu ta abo visi-presidenti, bu ta konkore djuntu ku bu ta ba insentiva algen ki perde dentru di internu pa ba pa ba djunta ku MPD pa konkore kontra PSB, es ta ganha, nhos ta ganha, bu ta fla-m ki abo é é adison ou multiplikason? Bo bu sta na xuxadera ku algen, Nuias. Nuias, ami a partir di kel koiza la ki bu faze, abo é kapaz di tudu kuza, di moku kuza. Ma nu sa dexa bai mas pa frenti, nu ta ben revela uns kuzas, uns kuzas gravi, ma kel é mas pa frenti. Purki kuze ki sa ta kontise é koizas inadmisível ki kontise dentu di PICV. Ki tene es prublema la é Rui Semedo i Nuias ki é arkitektura, arkitektura di kes kuza. Purki el, el é pa serba un izénplu di PICV. Abo ki izénplu ki abo é visi-prizidenti ta vota na, na MPD? Na, na, na Asenbleia di MPD, Carla Santos di MPD, kaba es es fika ku 6, anho nhos fika ku 5, PICV fika ku 5. Anhos nhos fika ku 6 reprezentanti na asosiason, PICV ku 15 kanbra, anho nhos fika ku 6, es ku 7 kanbra es fika ku 6, PICV fika ku 5. Ki dia ki 15 ten ma, me, ma, menus reprezentanti di ki 7? Kel-li na ki mundu? Nhos responde-m gentis. Abo bu kontas ki abo bu ta faze, kel-li ka, kel-li ne ka konta. Mi kel-li N ka sabe nen modi ki bu ta diskreve-l. Kel-li ka konta li. Kel-li ka aljebra, kel-li ka ekuason, kel-li ka aritmétika, kel-li ka, ami kel-la N ka ten nen nomi, nada di splika. Pa Nuias fla ki el e ka ta, e ka ta, e ka ta subtrai, e ka ta dividi. Abo di bo e ka subtrai, ami kel-li nen, ami, ami kel-li nen N ka sabe modi, kel-li N ka sabe ki fórmula propi ki ta aplikadu, ki 15 ta ten menus algen di ki 7. I 7 ma 7 ta da 14, inda ta resta un kualifikada. Gentis, pur isu ki N sa fla nhos, Julion, obi, si bu ten konsiensia, N ka sa fala di Cleiton, pa Cleiton é rapasinhu. Si bu ten konsiensia, si bu é un omi insensatu, si bu é un omi onestu, pelu menus nes mumentu li, nhu toma vergonha na rostu. Purki ser onestu, pelu menus pa un dia o pa un ora, ser onestu ku bu pesoa. Purki na tioria di rasionalismu di Kant, ki é tioria du konhisimentu, abo bu subukonsienti sta tudu, bu disku duru sta tudu danifikadu, purki bo bu ka sta bon di kabesa. Pa bu ben fla ki Alex é un infernu pa PAICV. Anhos, nhos kre toma PAICV kustu ki kustar. Abo na dimokrasia, keli ka ta izisti. Nuias pode konkore, Skapa pode konkore, olha, Skapa ka sa briga, Francisco Pereira ka sa briga. Pamodi ku nhos ki sa brigadu? Pamodi Nuias tene kel influensia di visi-presidenti. Ami N fla nhos ki statutu di PSB ten ki ba muda. Sin ki es ileison li kaba, ten ki ben fazedu un remodelason na statutu di PSB purki un prizidenti di kanbra ô un kandidatu un prizidenti di kanbra ka pode akumula kargu di visi-prizidenti y ô mesmu tenpu prizidenti di kanbra. E ka pode. Na 4 anu, Nuias nada ka faze pa PSB. PSV propi nada, PSV kaba. Pamodi ki PSV tinha un strutura tudu rombadu, el ka tene aliserse. PSV ka ten un programa. Mi N ka se ki PSV ki nhos ta pensa di PSV. PSV so diputadu na parlamentu ta diskuti. PSV ka ten nada. Fora di parlamentu ka ten PSV. Ka ten nada. Nada. Ka ten un programa. Nada, gente. Zero. Ka ten un prugrama na kumunidadi, nen kultural, ninhun prugrama, nen idukasional, nen di saúdi, nen na épuka di kólera. PAICV xa mostra nhos ó mo ki un partidu ta funsiona. Kabuverdianu tene tudu algen duenti. Kabuverdianu sta algen duenti. Na, dentu di kólera, ami prizidenti di PAICV, N ta dizenpenhaba un funson, un prugrama di PAICV na luta kóntra kólera. Dentru di Covid 19 tanbe N ta luta, N ta kriaba un prugrama di subsídius pa militantis di PAICV ki sta na stranjeru pa odja si ta injetaba dinheru pa pode ajuda kes famílias militantis di PAICV ki sa ta pasaba krizi, fomi, difikuldadi pa kon ki PAICV ta resebeba kel dinheru di militantis pa militantis pa podia txigaba un kilu di arroz, boion di óleo, kes, kes e, e necessidades de primeiras necessidades. PICV na Covid-19 ka desafronta ses militantes. É ka kria num programa, num projeto, nenhum nada. PICV, Júlio Correia e Júlio, Júlio Varela, Julião e, e aquele outro, e Julião e, e Nuias E Nuias ka tinha tempu, mas sa na Kâmara di Munisípiu e ka ten tempu. Rui Semedo, anhos, anhos é un disgrasia. pa famílias di militantis di paicv. Nhos ka kria un prugrama na Covid, nhos ka kria un prugrama na luta kontra kólera, nhos ka kria nada! Nada! Anhos é un dizastri di paicv. Anhos é un frakasadu di paicv. U ki é pior, nhos ka kria nun prugrama na Covid, nunhun prugrama na kólera i u ki é pior, na fin di mandatu di Rui Semedo, e tra, e ben e poi paicv kontra konpanheru. É Rui Semedo ki tene es géra dentu di paicv. El, Julião Nunes, Cristina Fontes, Filú e Júlio Correia, José Maria Neves, é tudu kes algen la ki tene kel uma pilon di géra dentu di paicv. É ka Alex. Amodi ki Alex sa ten géra dentu di paicv? Kenha é Alex? Ki stupidez é kela? Ke Alex ki ta kria prublema dentu di paicv? Ki Alex ki ta da géra dentu di paicv? Nhos responde-m. Ki puder ki Alex ten dentu di paicv pa kria géra? Ki Alex? Nhos sta na leviandadi. Live di Alex, kel porkaria di live li, kel so pa algen xinta pa oian, abo é keli, é keli ki é prublema di paicv? É Alex ki é infernu di paicv? É keli? Na modi. Li é pa nhos odja nhos nivel di kosienti. sta baxu di nível zeru, nhos sta negativu, purki un partidu ku 33 mil militanti ka konsigi kria un prugrama na Covid 19 ki é pa ajuda na kes primerus nisisidadis, ninhun! Pamodi nhos ka ten kabesa. Anhos é mau. PICV tem mais de 15 mil militantes. Sabe, uns 8 mil, 10 mil militantes PICV tem na diáspora. Nunca sabe. Xa-m poi assim, um 8 ou 5 mil militantes na diáspora. De aqueles 5 mil militantes, poder conseguir vários bens, fazer programa. Só grupo de canto está na diáspora, não manda 300 e tal conto para Boa Vista. Que é nada. PICV ki é un partidu di 33 mil ka tive un prugrama na Covid. Nen Clayton li na Merka ki é reprezentanti di PICV ka traze un prugrama pa el rekolhe dinheru li na Merka pa el manda pa família la Fogo, la Brava, di militantis, militantis ki pasa fomi, ki sufri. Nton, nhos é un disgrasa. Kuzê ki Rui Semedo faze? PICV fika kebradu. PICV fika dizunidu, PICV ka tene lider, PICV sta tudu trapadjadu. Agora sta fai Alex, é mi ki manda na PICV 4 anu, é mi ki era presidenti di PICV 4 anu, é mi ki era sekretáriu jeral Julião, mi ki era, mi ki era bo ka? Nunes, mi ki era visi-presidenti ka? Anhos é mi ki nhos sa ta ben foka nel, quer dizer, é Alex ki ki é problema di PICV ka? É Alex ki é problema di PICV? Nhos sta na brinkadera, pur isu ki N sa ta fla nhos, Ora ki N ta blokia algen, N ta blokia pa ka distrai-m. Julion, bu sta distraiba mi, purki bu sta ta atakaba mi. I si bu ben distrai-m, i kenha ki ta ben distrai-m? Ami, abo i sekretáriu, ami, N ta blokia Zé Maria Neves, N ta blokia Ulisses, N ta blokia Nuias, N ta blokia tudu algen. Pamodi mi, N ten konvikson di kuzê ki N sta. Ami N ka meste Zé Maria Neves, N ka meste Ulisses, N ka meste Nuias, N ka meste ninhun di nhos. Ami N ta sigi nha kaminhu na nha vida, N ten nha própi prinsípius, N ten nhas vizon. N ta kridita ki ami é kapás di N ultrapasa kes dizafius pa leba-m pa susésu. É ka nhos nau, mi N ka meste di ninhun governanti di Kabu Verdi pa faze-m ser Alex. Si tudu kabuverdianu ta pensaba ku ku nos própiu kabésa, sima Cabral fla, nu debe pensa ku nos própiu kabésa. Si nu pensa ku nos própiu kabésa, tudu pulítiku ta tinha medu di mi. Ami N ta pega se N ta, N ta blokia-s mo ki ka ten ninhun interesi, purke N ta prifiri sta ku un piskador ki ta dizabafa-m ses prublémas ô se vida, ki un algen ki ta da-m se kurason, ki é onéstu, ka bandidu, ka koruptu, ka ladron, ka puteru, ka gateru, ka kel-li nau. Pur isu ki N ta fla nhos un kuza li, ami N ka ten puder di kel-li, ma ami si N tinha puder N ta poba tudu kabuverdianu blokiaba kes pulítiku la moku. Si nhos blokia-s moku, es ka ta parse más. Kel-li é un pulítika muitu grandi. Ma txeu algen ta fla, mas mo ki N ta blokia primeru-ministru? É, blokia-l sin. El é ka ningen. El é sima bo. Ora ki es perde, nhos oia, non di Carlos Veiga, non di Pedro Pires. Gosi nhos ka sa ta kes algen li, nhos ka sa ta repara. Nhos odja tudu kes algen ki tinha nomi, Jacinto Santos. Nhos odja tudu kes algen ki tinha nomi, ki ta staba na jornal tudu óra li. Nonde, nonde Abraon Visenti? Na undi Levianu di Abraon Visenti sta? Gósi nen bu ka sa ta odja-l más. Pur isu N ta fla-u, nu debe konstrui nos vida ku nos prinsípiu, ku nos própiu pensa ku nos kabésa. É pur isu ki N blokia Julion, é ka pamodi mi é kóntra Julion. N ka ten nada kóntra el. Mas N ten, sin, N ten ki el é un mau Sekretáriu Jeral di PAICV, kel-la N ten direitu di fla. I Rui Semedo, mi ka ten nada kóntra Rui Semedo, nau, má é piór prizidenti di PAICV. Nuias, mi ka ten nada kóntra Nuias, nau. Mi nu ka ten nun konpromisu, nu ka ten nada. Má kel-la é un disgrasa di visi-prizidenti. Kel Fábio la, mi ka ten nada kóntra Fábio, má el gó ke, ke, Fábio gó ka ten palavra, ka ten karáter. Purki kuzê ki el faze PAICV? Djentis, ami N sa ta fala-u komu funson ki es dizenpenha. Mi N ka fala-u di ses mudjer pos-kornu, N ka fala-u di ses fidju, N ka fala-u, ami N ka fala-u nada di ses personalidadi, nau. Di, ami N sa ta fala nhos na, na, na u ki es es foi votadu. Alex é ka votadu. Alex, bu ka ten nada di fla Alex, a non ser se sobri nhas live. Ma, óra ki ta papia di nhas live, bu ta papia di kuzê ki ami N sa faze, ma ami live é di meu. Kanal é di meu. Mi ki ta paga nha tilifoni, mi ki ta paga nha internet, mi ki ta ben papia, mi ki ta filma, mi ki ta skrebe, mi ki ta faze tudu kuza, reproduson, mi ki é tudu di nha kuza. Mi N ka ten ningen riba di mi. Mi N ka ten ningen pa leba-m tribunal pamodi N ka sa kunpri nha responsabilidadi. N ka ten konta presta ningen, so Deus. Mi N ka votadu, ami N ka pulítiku, ami N ka ten ninhun prubléma ku ningen. Mi N ka ten prubléma ku ningen. Tudu algen ki sa ta ben sa ta ben distrai-m, pamodi Júliu, Julion sa distrai-m, ami N ka ten nada faze ku Julion na nha pájina. Mi N ka ten. Nuias tanbe sta blokiadu. Gentis, N ka ten nada faze ku Nuias na nha pájina. Kuzê ki Nuias sta faze na nha pájina? Nhos responde-m. Gentis, nhos responde-m kuzê. Kuzê ki Nuias sta ta faze na nha pájina? Si ami N sta apoia Francisco. Agora, óra ki Francisco ganha, ki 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 N ten serteza ki Francisco sa ta ganha pa un Francisco ten ganha Nuias pa más di 10 mil votu kel-li é pior di ki Abraão Vicente nhos para nhos ta ben odja gentis kel-li é un vitória strondozu kuzê ki sta ben kontise ora ki Francisco ganha go N ta bai na tudu kes algen ki ki N blokia N ta disblokia-s moku pamodi kanpanha dja kaba es ka distrai-m Agora, se es kre go blokia-m go sta, es go ki sabe di ses vida. Mi N ka ten nada kontra es, porque N sta na un mison, N sta na un kaminhada. N tene vizon, N tene objetivu, N tene stratéjia, pur isu ki N blokia-s. N tene sentidu, N sabe na undi N sa ta bai, nton N sabe ki nu sa, nu, nu sa ta ganha. Nton, pa N ka distrai kes, pamodi sinon N ta ben koba-u, N ta ben insulta-u, bu ta ben insulta-m, bu ta ben, nu ta ben fika ta briga mi ku bo atoa. Mi N ka ten nada papia ku Julion. Mi Julion nunka papia ku mi. Mi nunka Julion papia ku mi pa nu papia si pa el bai na nha post pa el papia, mi pa N bai na se post pa el, nunka nu papia. Mi nunka N papia ku Rui Semedo. Nunka! Nhos obi li. Julion mandaba el un email, un email, ma kel otu asuntus di koizas di kel kel é se dever ki tinha. Ma ka ten nada a ver. I até N ta ba tra kel email tanbe di nha, N ta blokia email tanbe. Kuzê ki ta kontise? Kuzê ki N krê fla kada un di nhos? I algen ta ben bu pájina, el ta ben tenta ben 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 ku autoridadi dentru di bu pájina. Bo mô ku ta ben dentru di nha pájina ku autoridadi? Ken nhos responde-m, Abo, ami N sabe ki es tudu ta oia nha live, ami N sabe ki es tudu ta oia, ma ago bu ta ben go dentru di nha pájina, bu ta ben mostra-m ki ami é fake, ki ami é asasinu, ki ami dentru di nha post, mi ki faze di meu, dentru di nha pájina, pamodi ami é un infernu, ami é un kel-li, ami é un diabu, ami é kel otu, ami N ka ten responsabilidadi, ami é un dis kel-li, ami. Gentis, kel-li é, kel-li é abuzu própi. Agora nu sta na kanpanha, nton pa nu ka briga, pa nu ka ben sima sa fla mata konpanheru, N ta panha-u, N ta pô-u la na bu kantu, bu ka ta odja-m, N ka ta odja-u. Ami N ka ta odja post di Nuias, ami N ka ta odja nada. Agora N ta odja kes ki es ta manda ki ta fazedu pa se kandidatura di se, di se grupu. Ta ben nha pájina, N ten, ten uns xis vídiu guardadu própi, N ten uns vídiu guardadu, más pa frenti N ta ben aprizenta nhos pa nhos ben ri filmi. Nton, mi N ka meste papia ku Nunes, N ka meste papia ku Zé Maria Neves, N ka meste papia ku Ulisses, mi N ka meste papia ku ninhun des. Ami N ta papia ku kenha? É Francisco ki é nha líder, é el ki N ta papia ku el. É Francisco ki N ten ki papia ku el. Ami bu kre pa N ba papia ku nha inimigu? Neli, nunka N papia ku Janir Ofe Lamadu. Nhos sabe kel-li? Nunka, dja N kustuma manda-l mensaji, ma nunka nu kuza. N sa mostra, sô pa nhos ntende. Nton, ami é Francisco, ki é nha líder, é el ki N ta trabadja ku el pa el pode ba pa frenti, pa el ganha i tanbê N ta traze tudu povu, tudu povu nu sta djuntu, tudu nos é Francisco Cabral. N ta bai na post di Francisco N ta skrebe. Na post di tudu algen di Sisíliu N ta skrebe. N ta bai na post di Janira tanbê N ta skrebe. N ta bai na post di Beti N ta skrebe. N ta bai na post di tudu algen ki ta ki ta post Francisco Carvalho, tudu algen N ta konpartilha na nha pájina. Pamodi N tene un objetivu. Mi N ka ten ki ba entra na pájina di Nuias ku pájina di di Fábiu ku pájina di Sueku ku kel-li kel-la. N ka ten ténpu. Sueku ka sta na nha pájina, Nuia ka sta. Es es ka ten komu pamodi é ka nisisáriu N tene es gósi li. Mi N ka ten nun kontratu ku es, mi N ka ta vota na es, ami es é ka nha líder, es es ka ta reprizentan, nu ta pensa diferenti, nu ten diferenti ideolojia, nu ten tudu diferenti, nu ka pode sta juntu. Bu ka pode sta na nha pájina si abo bu ta sta ta pensa di otu manera, mi N ta pensa di un manera, pa nu fika ta ben briga. Dja N blokia un monti di algen, ti primu, dja N blokia nha primu, nha grandi primu, N gosta del, ma N fla, bu e ka sta priparadu pa sta, pamodi e disrespeta-m. Pa N ka briga ku el, pamodi anos é primu di sangi propi, nhas odja. Nton, N panha-l, N blokia-l. Dja N ten, dja N ten uns dos simana N ka sta ta odja-l. N sta diskansadu. Djentis, nhos pode ba fla-l, ami N sta diskansadu. Ora go ki Francisco dja ganha, poi el é kontra Francisco. Ora ki Francisco ganha, N ta, N ta disblokia-l, N ta manda-l un alou. Oh, primu, ten modi, dja nu ganha. Es ta da ataki moku. Ora ki Francisco ganha, N ta disblokia mo, N ta faze un, N ta manda-s tudu un prezenti. Asin es ta kalma, si es kre blokia-m, gos blokia-m. Gentis, txau, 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 txau. Julio, Julion nunka más ka faze live post pa ningen ki ta faze live, nen youtuber, nen ningen. Pa nos nu ka ten responsabilidadi di PICV, nos é ka militanti, nos nu ka ta votadu na el, nos nu ta blokia ken ki nu kre, nos é ken ki, nos nu ta faze kel ki nu kre na nos pájina. Ano nu ka ten responsabilidadi ningen pa txoma-nu atenson. É ka bo ki sta ta ben txoma-m atenson pa ben fla-m pamodi mi N ka pode faze kel-li, pamodi N blokia-u. Sta ben blokiadu. Muitu ben blokiadu. Bu ta torna kria pájina falsu, N ta blokia-u. Si N sabe pamodi bo, N ta blokia-u. N ta blokia-u si kre mil bes. Li mi ki ta manda. Na nha pájina mi ki ta manda. Li ka ten, ka ten, ka ten mandon. Ma mandon na mundu, nha jenti, ka ten. Nha Deus ka faze mundu pa si. Bu konxe kel múzika di Beti Lira? Ka faze mundu Ka bu txora kel ki bu ka pode kel Ka bu txora kel ki bu ka pode kel Bu konforta kel poku ki Deus dja dau Bu konforta kel poku ki Deus dja dau Ka bazofaria faze nha fasia Bu konxe kel múzika li? Nton, kuzê ki sa fala? Li é di Alex Li mandon ka ten Mandon é Alex na nha pájina Dja nhos tudu nhos konpartilha es live e Francisco a vitória é certa. Tudu nos ki é Francisco nu mantém firme porque é ti fim. Nu tem ki ganha. Tudu algen da um dedu pa altura pa Francisco Carvalho porque Francisco Carvalho é kel homi ki sa ta lebanu pa terra prometida. Francisco Carvalho é kel ómi ki sa ta ben leba-nu pa kel Kabu Verdi ki nu ta sunha. Francisco Carvalho é kel ómi ki sa ben konduzi-nu pa lus, pa avion, pa barku, pa trabadju, pa enpreza, pa fábrika, pa ospital, pa tudu, kuartu banhu, pa água, pa agrikultura, pa péska, pa tudu. pastor, pa pa pexera, rabidantis, kumersiantis, tudu algen, Francisco kabeleireira, sapateru, tudu, Francisco, tudu algen, nos tudu ten direitu di ser feliz na nos tera. É ku Francisco Carvalho. Nton, txau txau kada un di nhos go ki odja es live li, koma bo é Francisco, konpartilha-l, ok? Txau, Deus ku nos. Txau txau txau.